Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugma Kumusta? sa lagwerta mong mahim? Masiraman agad ang batag John adi. Patag na sa kong Iyo ang pinamahawan mi ni John. mataba. Kaso mga pag-iriba digdi. Patag sana. Mga Ayos na yan. niluto na niya. Ano na kita? Sinapot na mo Brown out na. kan pag-iriba. Brown out baga sa pasiring dyan sa southern ano. Dahil man kita kadamay digdi John. Bata may mga gusto man magdangog. Ano kang brown out na? Anyway, may cellphone man baga ka mo? Alarmario po ini. Reporting for duty digdi sa programa Kanako Bicol. Ako nin bata, Karantahan, orogmahan, asin tarabangan. magayon. Bigir Semifinals na kan karantahan. aldaw bang Saro-saro na ang mga probinsya digdi sa Bicol. Tapos nagaroso Catanduanes. sa lagwerta. So ibang mga probinsya, mga sunod na yan. Patag na sa kong September ang Grand Finals. mataba. Yan po sa Naga City. Para sa Mga kapiestahan ni Mahal na Ina. niluto, Promesa yan Kanako Bicol. sinapot na muya. Siyempre mga pag-iriba digdi. All force man giraray. On standby sana sa anuman ang mga aksyon. Mga update kan bareta. Sa pangaraman Kanako Bicol. Pinapanginutan po yan inda Congressman Saldico. Iyo po ang founder Kanako Bicol. Yan dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. And siyempre, an action man. Ang Executive Director po Kanako Bicol, former Congressman Mga ini Pido Garbin Jr. Attorney Pido Garbin Jr. Nayaw na sa linya. Tabon talaga si kung ade. paborit. Filming busy-busy ini sa mga activities Kanako Bicol. Ito na pag-alaw yung tabi. Yaon si Congressman Garbin. Kong, good morning po. Good morning and sa gabos, sa nagantabay, kang PBN DZGB. Kumusta ang morning tatabi? Yes, Aha. marahay dahil ngunyan yaon na nga ni kita sa Tahoe kan Tinampo, Aha. mobile na, kumbaga pasisiring na naman sa rong aktibidad. Yaon sa partner mo, Al? Aha, si Ate Sally taon-taon maabot siguro tabi kong. Wala pa si Manay Sally. Okay na yan pagkay road.
Okay. Yeah, Anyway, but fine. tabi kong gari ma-route subareta na nasagap ta diyan sa mga nangyari sa Tagarapu-Rapu dahil sa tubig. Talaga ang tubig. Priority dapat talagang tinatawan ni atensyon kan sa tuyang gobyerno tabi, Congressman. Well, I totally agree with you all. Pag sinabi tanganing tubig, water is life, ano? And yan man ang inot na depensa ta sa ano man nakailangan because you cannot expect to be healthy kung ang pinag-iinom mo talaga maating tubig. And I believe na sa findings, ito tabi ala, di ko alam kung may conclusive findings na ang resulta itong maating tubig. Tama tabi? Day akong masyadong update pero ayan lang sa naaraman ko. Ando da tabi nangyari so nagkakaroon dahil sa maating tubig tabi. Yan subareta. Yan man ang pinaabot sa kuya kang sarong concerned citizen kabarangay to duman sa Rapu-Rapu na kunsay naghahagad nga ni Sukuro digdi sa mga biktima na nagadan and ang suspetsya ninda nakuha sa maating tubig. And therefore, pinag-report na yan sa tuyang team, sa water system team ta, tanganing matugunan itong pangangaiipon ninda sa malinig na tubig. I'm also coordinating with the mayor, Mayor Dick Galicia, tanganing the soonest possible time makaganti plano, ma-identifikar kung saan ang lugar na pwede matugtukan si water system so that from then on tabial magkaigwa na ki water system itong barangay na ito na kung saan dakulang na warang buhay and at the same time dakul pang nasa hospital naghihilang mo niyan ano. Opo, so water system ang solusyon, meaning mabugtak man dyan ki mga solar water system, siring kang bigigibo tatabi sa ibang lugar dyan sa Rapu-Rapu, and pwera kayan, siyempre may itaon na assistance tabi an ako Bicol duman sa pamilya kan mga nagkagaradan. Well, pinagtaram ko na yan sa mga babayan ta, sa mga kaisla ta sa Rapu-Rapu. Sa mga pamilyang nagadanan, we have burial assistance. And in fact, we have a MOA sa Biher. Sa iba man na punerarya, you can avail of the burial assistance by just complying with the requirements sa Ako Bicol office. Ano? And duman sa mga naghihire lang, of course, yaon available ang sa tuyang medical assistance. Kung yaon sila sa BRT, yaon dyan si Doktora LB. Look for Doktora LB, duman sa Malasakit Center. And sa kung mga nasa privado man, we have private hospitals na kumbaga nagkikater kay medical assistance to indigent patients. Yan ng Tanchuling, Stelbes, Ace Medical Center, Albay Doctors, tapos ang UST Medical Center. So, ini ang PDTO presir mo niya nakatabangan sa tuyang mga kapamilya dyan sa Rapu-Rapu na kumbaga biktima ka itong maating tubig na ngunyan sa iba nagadaan, sa iba naghihilang pa. Opo, well said tabi, Congressman. Okay, so ibang activities po kan ako Bicol, nariparo ko sunod-sunod po sa mga payout ng pigigibo sa tupad as in mga educational assistance sa iba-iba pong eskwelahan tabi, Congressman. Tama ka, this is ongoing. Kaya takulon also mga may message sa tuya. Sabi ninda sana all sana all. Siyempre po, by scheduling yan, in fact, ang scheduling mo niyan is throughout the province of Albay, may nag-pay out sa 1st District, may nag-pay out sa 3rd District, and simultaneous man ang payout sa 2nd District. But siyempre, they need to, properly schedule it. Tayo man pwedeng sabay-sabay kasi ang sa tuyang manpower, lalong-lalo na itong kondukta kang payout, limitado man sa niya na. So, rest assured na lalong-lalo na sa mga tupaders, so mga nakapag-orient na and finish their 10 or 15 day community
work or cleanup, ipaprocess na tabi ang sa indong mga papeles. As in, siguro baka by next week, tuloy-tuloy naman ang sa tuyang payout. The good thing is, Al, yung pangako sa duman sa mga evacuation centers, so more than or almost 6,000 families, o 6,000, almost 6,000 individuals paninian Aha. na nagtutupad duman sa evacuation centers, nagpe-payout ini every 10 days, Al. Aha. So yan ang kagayunan kan. Every 10 days nagpe-payout sila. And dakula man na nakatabangan dahil nawaran sila ki livelihood because of, nagsunod sa pag-evacuar ngunyan, negosindang kabuhayan sa laog ng evacuation center sa paalikan sa tuyang programang tupad. Aha. Duman naman na sa nag-aarapot sa mga EDUC assistants. Kakatapos na palang kang grade 12 sa mga pampublikong eskwelahan. But what's next is the EDUC assistants for college. Opo. Ramanila na ang requirement kan is a certificate of enrollment plus ID, and therefore mapuon ang sa tuya naman na listing and payout kan paka-enroll na this first sem, Al. So yan ang dapat maaraman. And for more information, you just look for our EDUC assistance coordinator, si Ma'am Eda. Si Eda. Ang Aha. Bicol Party List, Al. So dahil man kay ibang sexy hon dyan sa Educational Assistance Center. Tabi, Congressman, si Eda. And officer kang si Eda man ang nag-aasikaso kang EDUC assistance, yaon man dyan sa Sustainable Livelihood Program. Ito man ang satuyang programa sa pagtaoki kapital. Sa tuyang mga kabarangay, small businesses, micro-entrepreneurs na muya magpuon kang sa dahil na negosyo. Ang muyang pinag-evaluate na ito. So dahil pa nagsarabnit ng mga barangay, you just coordinate with EDA and yan pinagpa-process naman. It takes time, Al, Opo. sa pagproseso dahil siyempre pinag-evaluar kang DSWD because we want to make sure muyaman asigura ron na talagang matatawan na beneficiary so karapat-dapat. Aha. And bako lang tabi digdi sa Albay or Legazpi City ang mga pigiribong yang kana Bicol. Ang aram tatabi congressman sa ibang provinces like Masbate and Sorsogon yaon man so GIP ning government internship program tabi. Well, speaking of government internship program, orienta pa lang kang nakaaging Merkulas na kung saan another 60 government intern will undergo this internship program tanganing first hand. Masabutan ninda as in kumbaga ma-experience ninda itong nasa frontline delivering government services. So ining panlain na mga kabataan na ini, should I say kabataan dahil mga raki pa, newly grad, ma-assign sa manlain na hensya kan sa tuyang gobyerno. And ang kagayunan kay ni Al because, said earlier, they will experience firsthand what government service is all about. And sabi ko nga pinag-encourage ko na you have to showcase your talent and your skills. Tanganing pag-abot kong oras na mamuyahan ka mo pangahensya kang gobyerno na i-absorb na ka mo di magi ka mong regular employee, diba? Yes, oho. So there are so many cases na kung saan nagka-absorb na sa tuyang mga GIP naging regular employee. Araw kay Vanessa. Si Vanessa na dating Ako Bicol Scholars, naging GIP, ngunyan regular employee na kan Department of Labor and Employment. So, yan ang advantage. And having said that, tama ka, tupad, EDUC assistance, GIP, SLP, this is available to the 6 provinces of the Bicol region, So, proportionately distributed ang pondo ta sa anom na probinsya kan Bicolan. Because, our constituency is the Bicol region, the Bicolanos, Yes, okay.
So, thank you so much, Tabi, Congressman, sa final message mo po, Tabi, lalo sa mga kababayan tang Ligaspeño. Al, salamat sa pagtawag oportunidad. And as you know, this coming Monday, the 4th Monday of July will be the State of the Nation Yes. Address kan sa tuyang presidente. Sona. And we will be attending. We received already the invitation. And we will sit in the plenary as a former congressman together with the incumbent congressman. And at your service, Al, I can be your inside reporter in the plenary. Pwede, oo. Aram ko sa ibang mga media ta dyan na maarating there. Aha. And they are excited to visit us in our office. So yan lang, Al. Aba. We'll update you with the State of the Nation address on Thank you Monday. so much, Congressman, and ingat po. God bless. Salamat, Marinaldo. Okay. Si former Congressman, Executive Director po Kanako Bicol, Attorney Pido Garbin Jr. sa mga latest na informasyon. Ali po dyan sa Ako Bicol. Ano po? Okay, nakamonitor si Joey Sarcia dyan sa radyo natin sa Iriga City. Yan mga pag-iriba tatabi ano. Sa Sorsogon, OKFM, sina Rex Bulima. And mga pag-iriba dyan sa OKFM Sorsogon. Dali na so schedule nindo dyan sa Sorsogon sa semifinals, karantahan. And OKFM Diet syempre. Mga kasama natin dyan sa OKFM Diet. Cam Norte. Kumusta kayo dyan? Ayan, ano oras tango yan? Alas 8:54 na. Paboritong merienda. I-congratulate ko man dyan sa mga sa mga Knights of Columbus. Mga Knights of Columbus. Taysan Council 16301. Merienda. May mga bagong set of officers ining na-elect tabi John Kasubanggi. Sa tuyang bagong Grand Knight. Sa tuyang bagong Grand Knight si Brother Bernie Luz. Taga dyan ini sa Ibalong Village, Kantaysan. Ang bago tang Grand Knight. Congratulations tabi bro Bernie Luz. Sa tuyang Deputy Grand Knight Ako ni Brother Sim Marsilia. Congratulations bro magayon. Chancellor. Ini ang datiming Pirmi. Grand Knight si Engineer Pons Aranya kan humapon. Yan. Ano na Ang recorder may si Aaron. Bro Aaron Alyansa. Treasurer kung itinanong Bro Manding Arevalo taba with Gcash. Bagay na bagay kay Brother Manding ang posisyon niya treasurer. niluto Pwede kitang mag-Gcash dyan tabi sa imo bro. sinapot Pwede ka mo magbayad sa Aleco. Yan kay Brad Manding Arevalo. An advocate ka Knight of Columbus. Yung iba po Al Armario. Napili magitang advocate. Bagay manin sa kuyang posisyon na ni John. Warden Yol Allende. Yan. Guards Greg Ingwa, Joel Biato. Trustees Brother Cesar Garotza. Nakasi kagawad Erwin Toledo dyan sa Mariawa. Pati si Brad Dennis Gaviria. sa lagwerta mong Aday pa kaming shop line. Siyempre si Father Rex Arona. marupong pirmi. Financial Secretary Aldaw bang si Obit na Dalet. mahan ko Lecturer Tony Anyonebo. Bagay na bagay ini kay Sir Tony Anyonebo. Kuan ini principal. kung itinanong
tinanong Principal ni si Sir Tony Anyunebo. Yan sa Maslog Elementary School. kan mamu And ano pa ito, Boris, ito taram ko? Sa Anyunebo. Congratulations, muya Hindi, Anyunebo, tultulon. Si Brad Tony Anyunebo. Principal ni Ate Sally. Program Director na na-elect. Dahil pa nag-confirm kung gusto niya o abo. Si Brad Tong kasi. abo, dapat ngayon na dahil naka-attend kaya si Brad Tong. Ayun na may tabi, ma-meeting pa mangyari kita. Naisingit ko lang tabi congratulations sa bagong set of officers sa Knights of Columbus, Taisan Council, 16301. Ayan po, thank you so much. Ayan po, mga aktibo yan na Knights of Columbus. mamunga Ate Sally, how are you? Kumusta ang Katanduanes? Hello, good morning, Tito Al. Kusugunan sa imong boses. Gari, grabe ang energy mo niya na aga. Oo nga ni, ganun parang makusugunan ining microphone. Introduce na siya mo sa ayan. Ayan, okay. Okay, good morning po Tito Al. Good morning din po sa gabos sa mga nag-aantabay po sa Ako Bicol Makatakot program. na nga-tire mo. Bakit? Matanda ka, itumon ka ngayon. Black is black. Black is black. Black is beautiful. Bagay man sa imo. Actually, one of my favorite color. Ngayon ang bagan na. Isa sa favorite color ko, Tito Al. Black. Black. Ah. Red, black. At tas mga color na mga arcane, mga light colors. Anyway po, sabi nyo nga, kumusta ang Katanduanes? So, okay naman po yung biyahe may last week. July 15. Sa July 15 po. Na-miss me ka. Oo. Wala kita. Pero nung July 14, di ba, magkakaibahan kita sa Gabawan? Gabawan. Gabawan, tas sa Santa Domingo. Willie Yan, si Will Revillame talagang grabe ang tao. Oo, grabe ang karisma ni Oo. Willie. Alam mo ba, Tito Also, nagpa-hep-hep hooray? Na sabi ni Willie, 10 lalaki. Nagulat na lang ako, biglang nagtulak sa kuya. Tinulak Makulugon ka? sa likod ko. Tadakol ang baga pong tao. Tapos nagulat ako, dakol na lalaki baga. Ito sabi ko, grabe talaga. Maski mga lalaki, pinag-aanuhan si Willie talaga. Pinagkakaguluhan po talaga. O si no? Willie o si Premio? Pwede, kasabay na ito. Pero grabe nagkikiss kay Willie, no? siyempre. Grabe nagpapapicture. Talagang maapilon talaga sa masa si Willie Revillame. Tapos, July 15, may kasabay pa kasi nagpakamalig pa. Kamalig and then tabako. Oo, nag-ikot pa sinda ni na Congressman Saldi ni Kong Jill at ni Kong Pido. Kay bahanan man sa Kamalig si Kong Joey, tas si Mayor Baldo, yan po baga duman. Tas yung sa Santo Domingo, nitong nanaubaga si Willie na 100,000, di ba? 100,000? Oo, 100,000. Tapos, opo, tas bawat mag-intra sa palaro niyang hep-hep rate, tigo 1,000 tulos. 1,000 pesos? Tapos, di ba, 5,000. Winner, 5,000 Oo, pesos. grabe, na mag-hep-hep hooray ka lang. Hooray? Oo. So, pero mabalik daw siya, no? Sa, talaga, ma-show kang sa iyang wawawin. Digdigibuhon. Apo. Mabalik daw siya duman sa mga dinumanan niya na babalikan niya. Anyway, Tito Al, kang July 15, tapos na po kami kang semifinals for Virac Catanduanes. Siya yung winner ta duman. Ang winner po sa pwede pa kami sarong vendor ng ukay-ukay. Okay. Si Mrs. Salidad Teves. Salidad Teves. Tapos ang naman, ni Salidad. Tapos ang nanggana naman po sa adult, si Jesnan Gianan. Taga San Andres po siya. Si Nanay Salidad, taga Virac Catanduanes. Si si Gianan, Jesnan Gianan, taga San Andres. Kaya, pigduman misinda Sunday, July 16, na kami, VTR kami, nag-shoot kami. Kasi 'di ba, bago magpakanta kita, may VTR sinda. Kaya ready na. Ready na po ito kang sa tuyang team. Mamaya ka na tumawag, Junior, nagla-live po tayo. Yaon po ako digdip kasi na-reschedule dito also, schedule me supposed to be for the
turuparan as in kurumustahan kang municipal gathering sa Villa Cáceres kunya na aldaw kasi not available po si Kong Jill. May meeting po siya sa Manila. So risked na lang po by September 15 after ng karantahan. So kurumustahan sa coordinator. Alam mo kung may turuparan kurumustahan for the municipal coordinator. Actually po ini promesa po ini ni na Congressman Saldi and Congressman Jill and ni Kong Pido na every year egong po pagtiripon ang mga municipal coordinators kan ako Bicol Party List para i-honra, tawaning recognition sa mga pagsasakripisyo kang mga municipal coordinator for ako Bicol na sila po baga ang first hand na nag-i-implement kang mga programa kang ako Bicol like itong tabang sa edukasyon, ito pong tabang sa kabuhayan, itong TUPAD, GIP, itong kung ano pa man na mga programa sa TESDA, lahat ng programa na ako Bicol. Lahat ng problema. Lahat ng oo, 'di ba? Especially yung mga barangay coordinator na pag may nagraranig agad tabang po for the medical. O yan, si Kong Jill, ipasok ta na muna ta. Pasok natin si habang Kong Jill. nakasing habang nagkaigang oras si Kong Jill. Schedule ni Kong Jill. Kong Jill, good morning. Yes, good morning. Padingal and Marina Agamas sa mga nagiinan nyo doon sa ibang programa. Magandang umaga sa lahat. Kasama ko si Ate Sally ngayon, Congressman. Aram ko, busy-busy ka ngonyan, para sa preparasyon sa SONA sa tuyang presidente. Tabi, Congressman? Well, tama ka. In fact, agditabi na ako sa Manila ngunyan. Igwa kita nin fitting kan sa tuyang gagamiton na barong. Alam mo man baga tabi Padingal, every time na State of the Nation address ka na presidente, kumbaga, igwa man iniki a little bit of passion. Yes, so, pabunggahan. siyempre, kita, bilang representante kan mga Bicolano, kita mapabaya sa mga ibang kongresista at mga bisita sa maabot pong SONA. Sa bagay, sa lawas tatabi pa Congressman. Madali yun bagayang kibarong Oo, madali yun masupulan. Ready na. Ano po ang mga expected tang highlights sa SONA kan sa tuyang presidente? Well, ang expectation of course, the President will discuss the true state of the nation, kung ano ang kamugtakan sa tuya pong nasyon. And it has been a tradition, tabi Padingal, at every State of the Nation address ka nasa rong presidente, pinagdidiskuter niya ini pong mga priority legislative agenda kan sa iya pong administrasyon. As in, ini po so mga accomplishments niya man sa laog ning sarong taon na paggogobyerno. And hopefully, maidiskuter po kan sa tuyang presidente ini pong mga concerns, mga issues, as in mga problema po na kinakahampak kan sa tuyang nasyon until today. And sana, kaiba man dyan ang saysaya pong discussion, ini pong mga possible solutions to this kind of problems kan sa tuya pong nasyon. So basically, siguro sa mga highlights na babanggiton na sa tuya pong presidente, ini pong pagpirma niya last week na Maharlika Investment Fund Law. Na kung saan ini po suportado kan sa iya pong administrasyon, na kung saan ang objeto po kay ni Tabi Padingal and for the benefit of the listeners, ini pong Maharlika Investment Fund, primarily this was created so that ini pong mga extra or reserved money sa tuya pong nasyon pagsasarabayon po yan, and at the same time ini po igwaning objeto na i-invest sa mga high return of investment, and at the same time ini man po mapondo kaya ini pong mga big ticket projects sa tuya pong gobyerno. So instead of getting loan from foreign countries, mas maray na lang po na mga extra money sa tuya pong gobyerno pag bibiriyoon and ilag po sa sarong investment na kung saan itong kwartang ito matao po ning karagdagang kita. So inang kita po ini will serve as additional public funds, and at the same time magayon dahil this will fund
big ticket projects na kung saan, of course, this will generate employment, mataw po ni na trabaho sa mga kapwa-ta Pilipino, and mapagayon po ang mga serbisyo digdi po sa satuyang nasyon. So, saro ini sa mga highlight na ini-expecta na babanggiton ka sa tuyang presidente, and other laws na napirmahan sa laog ng sarong taon na kayon sa iyang termino ang mga babanggiton po, of course, kan sa tuyang pong presidente. Kumbaga sa sa programa kan simbahan tabi Congressman, so mga tada, tada. Tama. Mga tada, dati po noon, para iyon na ito ang gagamiton sa mga darakulang project na priority kan presenting administrasyon. So anyway, anak ko Bicol tabi, aram ko, dakulaon maray an contribution man sa tuyang administrasyon, although na sa laog pasananin 1 year, at least anak ko Bicol, dakol naman po ang naikukontribo sa tuyang administrasyong Marcos. Well, tama ka dyan na Padingal, because as we all know, we were part of this very powerful committee, the Committee on Appropriations. So naging parte po kita kaiyan na maipasar po on time, and ito po sa mga priority programs kang administrasyon. We made sure that there is enough budget and allocation in the General Appropriations Act. And in fact, pinagkukonsiderami tabi ni Padingal, the most important piece of legislation in every year, dahil importante yun po na dapat maipasar po kan Kongreso ang budget na sa tuyang gobyerno every year. Na kung day kita nagtatrabaho and nagpaparelax-relax kita digdi, and baka magkaigwaning failure to pass the budget on time, and ang resulta kay ni Tabi Padingal, there will be a reenacted budget. So, ang reenacted budget, kung ano sa mga previous allocation, as in budget, ang nakaaging taon, iyo ang magiging budget for the next year. So, syempre, every year, igwa kita ng mga iba-ibang prioritization, iba-ibang mga programa na kaipuan dagdagan ng pondo dahil mas kaipuan kang tao. So dapat on time po lagi ang pagpasar kang General Appropriations Act. So iyan na sa tuya pong kumbaga major contribution no sa laog ni na sarong taon. Ang unya na administrasyon na ini dahil trinabaho ta, and we made sure na ito pong mga priority programs and projects ikwaning sufficienteng alokasyon sa satuya pong General Appropriations Act. Yan ang kagayunan tabi, Congressman, sa magayon na relasyon kan presenting administrasyon asin ang Kongreso, lalong-lalo na po ang nagiging papel ngunyan kan ako Bicol dyan sa Kongreso, magayonon ang relasyon tabi, and siyempre may magayon man na benepisyo yan, lalong-lalo na sa satuyang mga Bicolano. Wala, tama ka. And syempre, bako masarap po yan sa tuyang contribution. We are also part, and let's say may mga membership pa kita sa other committees. And kumbaga gabos po, no? Halimbawa, gabos na mga legislative bill na kaipuan po ng budget. So minaagi pa po yan sa Committee on Appropriations. So pinagdidiscuter yan. Just to mention, ini pong inibagang priority measure na kung saan ma-establish, asin ma-construer nin mga permanent evacuation sa bawat munisipyo digi sa tuyang nasyon. So nag-agi po sa Committee on Appropriation, and we made sure na dapat igwaning budget, no? Ini pong measure na ini, tanganing sigurado kita na pag ini po nakaabot sa Kongreso, as in sa Senado, igwaning kumbaga aram ninda nigwa pong budget ang sarong araw kaning panukalang batas. And other than that, kadakol pa kita ng mga committee memberships, and ito po mga other legislative measure nag-aaragi po yan sa mga komitiba. And aram mo nga ni Padingal, mas matrabaho po ang mga committee meetings no, compared digdi sa mga session. Dahil in fact siguro more than 50% ang trabaho ka sarong kongresista ay mga nasa committee hearings. So iyan nasa tuyang mga nagiging trabaho every time na may yaw kita digdi sa Congress. And of course, so mga other concerns pa na kung saan padagos naman na pinag-uutoban sa tuyang trabaho. And most importantly, ini pong pagkalap ng pondo, tanganing ini pong mga programa mga ayuda, dagos-dagos po na may tauta sa mga kapwa Bicolano.
Apresyado po kan mga kababayan tang Bicolano ang higos nindo dyan sa Kongreso. So, more tabi na mga expected na mga benepisyo na madadara para sa satuyang mga kababayang Bicolano sa mga masunod pang bulan tabi and taon, Congressman. Yes, definitely. Again, we will be expecting more benefits, more programs to be funded, and gabos, no? Ng mga klaseng ayuda as much as possible. Dadaraw ta po yan. And again, ngunyan po ng mga maabuto na bulan, we are preparing ourselves for the budget defense. So, kikilatison ta naman sa mga programa kang kada ahensya kang gobyerno and si sure doon ta. Ini po kung epektibo, kung nakakastaon ng solusyon sa mga problema kang tao, dagos-dagos po ang paglagta ng pondo. In fact, baka madagdagan pa yan, as in baka madoble pa. Dahil kita, bilang mga kongresista, kita ng oversight power. And si Shirton ta, dapat ang mga programa kang gobyerno, kumbaga, it solves the problem of every Filipino. Okay, thank you so much, Congressman. And ingat po, Berme. God bless. Salamat tabi, Papa Paning Al, and good morning. Ayan po. Ayos talaga si Congressman Attorney Jill Bungalon, ano? Talagang saruin sa mga may gusto na Congressman tatabi. Talagang anong masasabi mo tabi, Ate Sally? Wala kumakanta ka na. Actually, wala akong masabi kina Congressman Jill, kay Congressman Pido, and Kong Saldi talaga. Saludo ako sa ating mga boss. Kaya nga, nai-inspire kami talaga na sindabaga mga maiguson. Tapos ikaw matamad-tamad. Pwede yan sa Ako Bicol. Walang tamad sa Ako Bicol Party List. Ilinga nga ito mga congressman natin, no? Si Kong Jill, si Kong Pido, si si Kong Saldi, di ba? Talagang todo hataw sa pagtauning digdi sa Bicol para mag-uswag, 'di ba? Dakulon programa ang Ako Bicol Party List. Bako lang sa programa nakatuon ng Ako Bicol, 'di ba? Pati din sa pag-recognize and pag ka mga talents ka mga Bicolano, kaya ngani po igwa kitang karantahan. So ini sa mga na-receive ni dakang semifinals dito ang winner po for the semifinals sa pwede pa kami 2,500, so consolation po 1,000. And then so adult category po naka-receive po ning 3,500 sa winner. Ang consolation prize po is 1,500. Kasi ang po baga natin April, May, June. So tulong naglaban-laban bawat category. Pero ang good news naman, so makakalaog duman sa semifinals, iyon po ang magre-represent for the regional grand finals. 'Di ba? Libre ang sa indang pamasahe, libre ang sa indang hotel accommodation. Actually, nakabook na kita sa hotel. Gabus kita nakabook na. And libre din po ang sa indang meal allowance. Tapos may chance pa po sindang manggana sa pwede pa kami ang consolation prize po is 5,000. Naiman ito maiiro kasi 'di ba libre gabos. Tapos ang second runner up po 10,000. Ang first runner up po 15,000 and ang grand champion po makaka-receive ng 20,000 pesos. Para naman po sa adult category, ang consolation prizes po makaka-receive ng 8,000 pesos. Ang second runner up po 15,000. Ang first runner up po 20,000 pesos and then ang grand champion po makaka-receive ng 20,000 pesos. Tsaka, bako lang yung titual. Bako lang sinda ang libre. Pati ang sa indang kaibahan. May duwa sindang kaibahan. Pwede mag-iba. Opo, pwede sinda mag-ibakin sa indang duwang kaibahan sa Regional Grand Finals po on September 14. Pero kami ni Rod, kami sana naman mag-iba. Opo, kamo ni Papa Rod. Anyway po, Tito Al, gusto ko lang pong kasi di ba the last time po, ako nakabalik digital, nagkaigwa po tingin mga programa. Pasalamatan taman giraray po sa mga nagtatarabang po during the Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List. Ang partner po kang Ako Bicol, ang Sunwest Care Foundation, ang Department of Health, ang Provincial, ang LGU Santo Domingo, ang Municipal Health Office kang Santo Domingo, syempre si Mayor
June Aguas, kan Santo oo. Domingo. Ang, syempre, Tanchuling General Tanchuling, Hospital. oo. Talaga di ako masabi sa Tanchuling. Si Kong Joey Sarte Salceda, ang Young Farmers Association, Aha, ang nagtatao TESDA, sila ng o mga seedlings po. Seedlings, Ang oo. tabang ura mismo po ni Congressman Saldico, and syempre si Kong Saldico. And ito po ang mga sponsors kang Ako Bicol, ang Tai Chi. Tai Chi. Liniment. Oo, So pangmasahe. naglibre ng massage, tapos nagtao po sila ng mga sampling ng products ninda. Aha. Ang Children International Philippines, para po naman sa mga pinanao pong sabon, nahali po ito sa Clean the World. Ang Gardenia Bakeries Philippines, nakulaong bagay ang Gardenia. Alam mo, 385 na loaves of bread ang tinanao po ang Gardenia kang Di pa sila nalulugi kaya? daing. Yan talaga ang ano ninda. Yan ang ano ninda, Talagang bigay commitment. na bigay ang- Mas lahat ng karaban ng Ako Bicol, yaon ang Gardenia. Gardenia. Ang Unisoft Hygienic Products, so nanao po baga mga baby ko wipes and Frida napkin. Napkin, Yan. oo. As ang Evegate Academy, yung naggugupit po at saka nagmamassage. Siyempre yung Goyastin. So ano po baga duman, nagpa-coffee, libreng kape Aha. ng Goyastin. So ayan po. Siyempre pasalamatan din si magician, si Si Kuya Henry Aurelios. Oo, Aurelios, sa oo. iyang kawang gawa para sa iyan na mga caravan. Aha. Tapos Tito Al, mayroon Balita ko magic pag birthday mo? O si Papa Rod? si Papa Rod. Sa December. Oo. Nagulat ako doon na. Akala ko, tapos na sa birthday ko. So, Tito Al, may nakaschedule po kami sa July 28. Actually, ang yan po, mabiyahe 28. kami. Friday. Apo, Friday. Mabiyahe po kami, Tito Al, at siya. Ang yan, after this, pasiring po kaming Naga City. Salamat po sa Robinsons Naga for yung sa indang paggamit ng libre sa event center. Duman po kami magse-semifinals for Naga City. Oo, sa mga Camarines Sur. Kamsur. Apo. Oho. Tapos, This coming Saturday. ngayon na. Ngayon na? Apo, ngunyan na, July 22. Ngunyan, sa 28 po, igwa pong Tarabangan Karaman sa Our Lady Foundation, itong College Foundation sa Daet Camarines Norte. Kaibahan po dyan ang provincial government kan Daet, si Governor Dong Padilla, and ang LGU po, headed by Mayor Ochoa, and dakulong po, ito, asama mi po ang association ka mga doctors sa Camarines Norte, and dakulong po, makakaibahan min din po si Kuya Henry, the Aurelius Magician, sa 28 po, sa Daet, tapos 29 po, igwat pong semifinals for the Urugmahan Karantahan asin Tarabangan, pati din po ang turuparan asin kurumustahan kang mga coordinators. And thank you so much po sa Ayala Mall sa August 5, Tito Al. Sa Legazpi kita. Legazpi, August 5 na po kita nakaschedule. Baka naman, June. Makapag-set up ko ita duman na may live po kita para sa semifinals po kang Ako Bicol program for the semifinals sa August 5. Tapos ito din na kurumustahan kang Anong mga oras kita coordinator. kaya? August 5? Anong oras Sa yan? hapon po kita mga alas 4 po Okay. hanggang alas 6. Hapon na po para medyo Matao na. matauho na. Tapos may mga ano kita dyan, may mga pa-premyo din po kita. So ngunyan pa lang po nagpapasalamat na po kay Ma'am Mitch kang Tanchuling General Hospital kasi pumayag po siya na magi-sponsor po ang Tanchuling para sa semifinals kang Ako Bicol sa Albay and sa Regional Grand Finals maano din sila, ma-sponsor din. So, nag-commit na din po ang Gardenia na ano sinda. Siyempre, permi man yaon dyan ang Unisoft Hygienic Products. Kaya thank you so much. And sa August 9 po, Tito Al, igwa kitang nakaschedule for the Tarabangan Caravan po. Sain? Sa Ginubatan, sa Barangay Mauraro, sa covered court kang Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. August 9. August 9 po, ini po schedule para duman sa site 1 and 2, 8 a.m. to 10 a.m. po. 10 a.m. to 12 noon, Tandarora Evacuees. 1 p.m. to 3 p.m. Manila Evacuees. 3 to 5 p.m. Mauraro Residence. May mga schedule May pala. schedule na pig-cluster po ini. Bali po ang target beneficiaries for the medical mission is 500 po beneficiaries. Kasi ang doctor po from Tanchuling is apat, tapos plus dua po for the RHU. So bali anom na doctors. Tapos sarong optical. Kasi igwa po dyan na medical, dental, and optical mission po with free haircut, free massage, and local recruitment activity. Kaibahan mi man po dyan ang Sunwest Inc. Kaya po so gusto apply kita
trabaho. Igwa po na mga bakante, accounting clerk, accounting staff, audit staff, civil engineer, Nakulon. common labor, cost engineer, foreman, HR assistant, laboratory aide, paralegal, purchaser, safety officer, service driver, skilled labor supply staff, server aide, timekeeper or checker, warehouseman, and utility. So, takulon, kung gusto niyo po maging heavy equipment operator, mag-apply lang po kamo duman sa Barangay Maororo Covered Court. Yan po dyan ang Ako Bicol Party List, headed by Congressman Saldico, ni Kong Jill Bongalon, and ni Kong Pido Garbin. And syempre, yan man si Congressman Joey Sarte Salceda at si Mayor Kang Ginobatan. Sa mga taga 3rd District Sa mga taga 3rd District na harani. Naghahanap ng trabaho. Opo. Pwede ka mong mag-apply dyan. Mag-apply po kamo para sa ano. Kunyan pa lang po, pasalamatan ta na po ang nagtatarabang, ang office ni Mayor at si Congressman Joey Sarte Salceda, and salamatan ta din ang Young Farmers Association. Tama na upo sinda kay mga seedlings duman po. Oo. Pangtanom, Sa oo. pangtanom po. And igwaman po duman na mga gusto nyong mag-avail kang mga TESDA. TESDA, Opo. oho. Oo. Pwede po kamo duman mag-apply man po para mag-apply kamo kang driving NC2, dressmaking NC2, cookery, assemble electronic products, service consumer electronic products and systems. May ano pa sila, plumbing, overhaul motorcycle or small engine, assembly of solar nightlight and post lamp. So dakulo na slots po, Tito Al. Ito pong shielded metal arc welding. Gusto niyo po na mag-adalki bread and pastry production, NC2, cookery NC2. Ato, dakulong po ini. Kadakulo ng trabaho. Yes, animal production. Kung mahilig ka po na mag-alaga igwa po, digdi animal production, poultry, chicken, NC2. NC2, okay. Apo. Tapos, igwa man po, digdi ki prepared cold meals leading to cookery, NC2. Mga NC2 pati ini. Bread and pastry production, NC2. Nakulon po talaga ini. Diba, ibang school po. Tapos, iga po digding trainers, methodology, level 2, bartending, NC2. So, gusto maging bartender sa, mag-apply po kamo. Housekeeping, NC2. Food and beverage service, NC2. Hilot, wellness massage, NC2. Trainers, methodology, level 2. Tapos, gusto nindo mag-bookkeeping po. Bookkeeping, NC2, and cookery, NC2. Kulon? Dakulon Oo. sa ng trabaho. Dakulon po na Ang importante, magdaman sinda sa Tarabangan Caravan, Apo. sa Ginubatan. Apo, magduman po kamo Anak para po nindo, so- dalaw niyo po ang sa indong biodata or Job fair resume. nindo dyan, oho. Tapos lag po kamong 2x2 Picture. So ayan. So Tito Al, tuno na po ang schedule ta. Busy ka Oo. talaga. No? So August 12 baga. Baka may kasalang bayan ka pa. Ayo po, kasi katatapos ko lang po kagaling may duman sa Catanduanes. sa Catanduanes. Nag-reorientation po ako ng 20 couples para maayos na po kasi ang requirements po sa cathedral profiling muna. Aha. So ang expiration ng marriage license within 100 days, kaya ang application nila for the marriage license ngunya na week para makahabol sila kasi ang kasal po October 28. So mabalik pa ako ng Catanduanes for the prenup and MTV Ninda. So dakulon po talaga ang programa kan Ako Bicol. Tas nakaschedule na po yung semifinals din sa August 19 sa Sorsogon. Yun last ang Sorsogon po. Aha. August 19 din kurumustahan man for the municipal coordinator. Balikan And- ta so Catanduanes muna. So kasalan, pirang couples yun? 20 po. 20 October. Opo, October 28 ang kasal. Ano ang ninot na pigaali sa babae pag bagong kasal? Ate Sally? Pangarap. Pigahali sa babae pag bagong kasal. Pag bagong kasal. Aha. Diba, pag kinasal ka na, so apelido mo, mapapalitan mo very na. good. Very good. Oo. May iba pa ba? Sa honeymoon siguro ang gusto mong sabihin, Tito Al. Ay, wala akong sinabi. Anong color kan Anong color kan underwear kan babae pag bagong kasal? Baka puti. Sala. Ano? Itong Tamanta ito. off the air.
Okay. Sige. Bigla ako na pa. Pero alam mo, Tito Al, so mga ikakasal, alam mo kung mga taga sa ilang munisipyo, may taga Virac, taga San Andres, may Gigmoto. Aray yun, itong Gigmoto. Higmoto. Ang biyahe niya, 1.5 hours daw from Bigmoto to San Andres. Ay, to Virac Katanduan. Sabi ko, kaya nindo kasi aray yung una ka mo Aray, masyado. no. Oo, tulong couple ito na from Bigmoto. So, San Andres and Virac Katanduanes. Kaya groupings ko na sinda. Sabi ko, mag-urun-urun ka mo kasi kamo kumbaga magturugang na kamo kasi ang ninong Ninda si Ninong Saldi, si Ninong Jill, si Ninong Bongo, so sa mo yung provincial coordinator kang ako Bicol sa Catanduanes. Si Kaya Bongo, si Domingo Bongo of Catanduanes. Kaya nakaano na sinda. Say ko mag-urun ka mo. Do may GC kami tapig mo monitors ko sinda ko. Kumusta ang sa inyong mga requirements? Kasi Tito Al may mga day pa man pala na binyagan. Tas day pa man na kumpil. Opo, dakol pa. Requirements yan. Oo, requirements yun ang unang hinahanap sa simbahan. Maski day ka pa ngayang pinasang mga marriage license or so iba pang mga so permit to marry. So, dakulo na ano yan na requirements. Ang hinahanap tulos kang sa simbahan, itong baptismal certificate. Tapos itong confirmation certificate. Kung igwa ka magkukuha ka uli sa simbahan, pero dapat 6 months bago mag-expiration. Tapos malaag ka dyan purpose na for marriage. Takulon na takulon pa hindi pa na bibinyagan. So babalik kami duman, inaalat ko lang ang schedule after nung kasi may 4 pang couple na day pa po nakakapag-profiling. Kasi yung iba, ang agom nasa Manila, nasa pigaalat kasi abo kang cathedral na mag-profiling sinda na bako suduwa. So dapat suduwa talaga ang kukunan ninda kay mga profile duman. Tas nila ito. Para ma-finalize na, ma-schedule kami ng pabinyag and pakumpil. Libre po yan ng Ako Bicol. Grabe talaga ang kabisihan. Kasi sa pati ito, alala mo ang kasalang bayan ng Ako Bicol Party List. Ang iisipon lang, ang aasikasuhon lang ka mga ikakasal, itong babaduon po ninda. Kasi Filipiniana and Barong Tagalog po. Tapos, sususulugon ninda sa prenup, sinda po ang ma-provide kaan. And sinda po ang maasikaso kang sa indang gabos na mga requirements sa kasal. Pero po, yung Ako Bicol Party List ang magpo-provide ng sa indang bouquet, bridal bouquet, ang sa indang itong corsage, boutonnieres, ito sa mga lalaki. Tapos Ako Bicol din ang bahala sa mga accessories sa simbahan, yung decoration, yung choir, so mga gigamiton ng mga kandila. Pati handaan ba? Oo, tapos pagkatapos po kang kasalan, may handaan po, o may reception dyan. Sinabi ko na sa inda na, mag-prepare ka mo sasakyan nindo may sarong sakong bagas ka mo. Kasi, di ba, imagine mo Tito Ala, bagong kasal ka, tapos may pasan kang, sarong sako. May istorya ba ganyan sa Catanduanes Oo. kaya? O sige daw. So, may pasan na sarong sakong bagas. Dakula ko na lalaki tabi. Atisan, dakula ko na lalaki ito. Tapos, Paasan niya so sarong sako. Nagpara siya kay tricycle. So, tricycle driver, dakula man sa lawas. puro dakula. Pagpara niya. Tamong Para. Sa diton pala ng boses. Sa boses. Oo. Sabi ka tricycle driver na dakula. Dakulaon man. Send ka ngayon, send ka. Karo ko ngayon ako. Nag-iwal sa duwa. Nag-iwal ito at isali. Akala ginagaya-gaya siya. Karo mo ngayon. Ikaw ngayon karo ko sa kuya. tagnas Nag-iwal sa duwa. Dahil nasaway ito at isali. Dahil nasaway. Yaw na sa tanon. Yaw na sa tanod. Dakulaon sa lawas kang tanon. Puro darakulaon. Puro pagaro mga himan. Nagkaranong nga mo. Saan ka ba man nga? Puro palansara dito na mga boses. Nag-iriwal na siya nagkulaw. Oo. Nasaway. Kaya Kung inabot sa pulis, dakulaon man sa lawas kang pulis. puro darakula. Bago man ito bago man loses ang pulis. Baka man. Dakulaon sa lawas. Aha. Yang mo, nag-uparno. Saro ka pa man ngayon? Apat na. Nagrambula na sindagabos sa saradit ang boses. Diba na yung sa presinto rin niya magas. Ayun doon sa presinto. laktan So discover sa dakula man sa lawas. Puro darakula. Anong oras nga nangyari?
Tiriparo Parang rehas, walang saradit ang boses, ano? Saan ka pa man yan, sir? Eh, wala. Wala mo si Chief of Police. Oo. Nakula ka man sa lawas ka, Chief of Police. Mahan ko sa lagwet. Ay, nalawi ko na yan. Grabing istorya. Tapos dumating si reporter. Ah. Si Alarmar yun na. Ano ba kuman? Si Luis Marcina. Si Lawrence. Takula ko Wala mo sa lawa. lang. Sabi ni Lawrence. Anong yung balita niya? Lagot ka kay Lawrence. Kan patiriparo. Kasi seryoso naman kita na yan. So, ayun na nga, Tito Al. Kaya ang kasalang bayan, kan ako Bicol, may cake pa yan, may ano, gabos. Kompleto. Libre. Kaya kompleto, bongga baga. Oo. Masunod, pag digdinan, karasalan, pakasalta na ako ng mga, yung mga daragang minigdi, oh. Oh, may boyfriend. Okay, ano Ang apod may boyfriend. Yan, sa... Kung wala man boyfriend, tas dahil man aago mo, natatay sabay mo. Dali na kayo. Anyway, Ate Sally, thank you. Anyway po, Tito Al, thank you so much po sa mga nag-arantabay po kang Ako Bicol program. Baka pagkatapos na kang gabos na event, saka kita live kita ha sa August 5, June, Oh, Sir problema. Henry, Sir Glenn, kaya Ngapit parang na akong bar... Ano ang aterta duman? ano lang kita, Semifinal. dahil muna kita ma-Filipina or mapalonggaw muna kita. Longgaw. Medyo, mag-ano ka na lang, coat. Coat, no? Sige, sige. Para medyo Kasi sabi ko kay Eda, lang siya, dress na lang siya. So, partner magiraray po ka mo ni Eda. Si Eda. Practice unta na, so gigibuhon ta sa regional grand Selling mo, final. kami talaga na Edan bagay dyan na mag-partner. Wala, nga naman palitan ta. Nataabo mo na. Diamond. Talagang bagay ang lawas mo ngayon. Oo, bagay ka muna. Ay, pero wag ka. Medyo nagkakalaman-laman si Eda. Nalalampasan ka na. Oo. Oo. Medyo nagkakalaman-laman siya ngayon. Ako walang laman. Maglagay ka na lang Wala pa rin laman. magpadding ka na lang, Tito Al. Okay. May mga padding bagang namabakan. Sulog mo kaya lang makikita sa braso mo sara dito. Parang diskumpasado ka man. Pag nag-kota ka. Medyo. Tapos magsuon ka pa kay para medyo magdurudak-ula ka. Tapos magbakal ka baga po ng brief na may pad sige sa Wala kayo sa lawas. Sa dayo ito ng payo. Yan sana. Yung pala na, no? Ano ang itsura mo kaan? Pero mas maray na yan. Nakulang ang lawas. Salit ang payo. Nakulaan boses. Kaya sa dayo ito ng lawas. Nakulang payo. Pero ka mga so Garo ka kan. So, biga pretos bagang sira. Ano? So, sirom-sirom. Hindi ko alam magsirum-sirum. Nakulang ng payo. Bulinaw. Bulinaw. Nakulang ng payo. Anyway, baka tumaba-taba ka na, Tito Al. Ay. Oo. So, ayun na nga. Siguro may tamis lang. Pirang aldaw pa. Magpataba ka na. So, may 15 days pa kita. you have meron pa. May halos pa kitang Mga booster ko. Booster. mag-chick booster ka na o kaya magkain ka na ng mga feeds. Urual daw. Kaon ka. Sige mo lang ang kaon sa mga pampataba. Oo. Urot nga nagkita. Ano nga yun? Esperlina ba yun? Hindi, hindi ko alam. Basta, yun na yun. Oo. Ayan na, para Anyway po, magpapaaram na po muna kami sa programa kang Ako Bicol, ining urugmahan karantahan na Sintarabangan. Sa pangalan po kan sa tuyang mga congressman, si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, and Kong Pido Gravin, our Executive Director. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa! Thank you so much. Santa Bayan, si News Director, Mardila at saka si Father Momoy, masunod na programa. Pangarang mga pag-iriba digdi, tabi, kabos. Si John, si Richard, si Tricia, kabos. Ako po, ang sendong amigo, Alarmario. Thank you! Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang